Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит, эһиги тэтим чааһа биирини истэҕит. Бүгүн оттон биһи бытыа хаһаайыстыбатын сорох боппуруостары тохтоон кэпсэтиэхпит. Дьэ кырдьык даҕаны билиэххэ тобу кэнники кэмҥэ табаарынай производство диэн өйдөбүл баар буолбут. Кэнники кэмҥэ диэн буолуо. Өссө Штыров аҕатта ити өйдөбүл киирэн барбыта биһиэхэ оннук. Табаарынай производствоны оҥоруохха. Билигин ону оҥоробут туһуохту диэн. Билигин Ил Дархан итиннэ эмиэ сыал-сорук туруорар. Дьэ итиннэ туһаайан биһи кэпсэтиэхпит. Ол инниттэн уопсайынан бу тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорууну улаатыннарыы, элбэтии төрүөттэр туохха сытарый диэн сүрүн ыйытык туруорабыт. Дьэ кимнээх кэлэн олороллор? Биһи оттон эһи бэккэ билэр дьонноргут Ил Түмэн народнай депутата Николай Тимофей Николай Тихон Николаевич Скрябин кэлэн олорор. Ону таһынан Хаҥаластан Александр Васильевич Павлов кэлэн олорор. Киниттэн бэркэ билээт Бөртө хаһаайыстыбата биир эмиэ бөдөҥ улахан хаһаайыстыба тутулун бүтэрбэххэ олорор хаһаайыстыба. Намтан кэлэн олороллор Василий Иванович Петров бааһына хаһаайыстыба салайар. Хайдара бу икки производственныйы ыҥыран аҕаллым. Ону таһынан наука өттүттэн диир буоллахпыт. Михаил Михайлович Миронов кэлэн олорор. Билигин бу АГАТУттан диэххэ быһалыы нууччалыы этэн биэххэ АГАТУттан кэлэн олорор. Уоннаттан Тарас Сукич Тарасов кини Хайахсыт нэһилиэгин баһылыга. Онон бу нэһилиэк таһымынан ити боппуруска туох толкуйдаан истээрибин манна ыҥыраллар. Дьэ бу кыттааччылар бастатан туран түө күнүнэн Түгүннэ. Дьэ ити туруорбут боппуруоспун өйдөөтүгүт. Дьэ биһи оҥорон таһаарыы дьэ продукцияны элбэтии сүрүн төрүөттэр туохха этэрэй диэн биһи этэбит кинини оттон сүүһүнэн элбэҕи аһат үчүгдүк тэрий оччоҕо кини продукцията элбиир диэн оччоҕо онтон сиэттэрэн онтон улаатыннара элбэтэн барар буоллахпыт дии өйдөбүл. Онтон өссө атын туох баар итиннэ. Биһи отучча уста үлэлээн кэллибит тыа хаһаайыстыбатыгар итинник дьарыктанан кэллибит. Үрдэтэ аттыыбыт, оҥоро аттыыбыт, элбэтэ аттыыбыт, оттон хартыынабыттан бэйэт билэҕит. Баалыста бастаан ким аҕалыр Тихон Николаевичтан? Дьэсэ төгүл күнүнэн. Аты мин ити нар этэр этиим баар, быҥырбыккар махтал. Биһи бу тыа хаһаайыстыбатыгар тыа иһигэр сыһыаммыты уларытыахпытын наада, политиканы уларытыахпытын наада диэн тон этэбин. Ол политикабытын уларытыыга туохха сытарый биһи үлэһит киһини өрө тутуохпутун наада. Бүгүҥҥү күҥҥэ ханнык да хаһаайыстыбаҕыттан кистэл буолбатах, үлэһит илии тиийбэт буолуута баар бытта. Оннук баар, ону биһи тосту уларытарбытыгар оттон оҕо оҕо иитииттэн хаалыахха наада, барытын комплексно көрүөххэ наада. Ата мин оннук этиилиэхпин. Олох кырырдахтата бастаан биһи бу тыа хаһаайыстыбытын туһунан дьон өйүн-санаатын уларытыахха наада диэн бастаан. Оннук буолар буоллаа. Оннук приоритет оҥоруохпутун наада. Бу правительство даҕаны бу Ил Түмэҥҥэ үлэлиирин быһыытынан иһиттэн киирэн көрөбүн. Ону приоритетность диэн бар. Холобура биһи приоритет тыа хаһаайыстыбатын оҥороммут продовольственная безопасность уонна продовольственный суверенитет диэн өйдөбүлү бу правительство буолун Ил Түмэҥҥэ общественноска оннук бу өйү-санааны киллэриэхпитин наада. Биһи бэйэбит бэйэбитин хачыныахпытын наада. Ити Ил Дархан бу хааскы кулун тутар хүлбаҕыс чыылатыгар стратегическай указ баттаабыта. Онно бу ол укааһыгар бар биһи бэйэбитин хааччыныыбыт үрдүөхтээх диэн. Онтон бу сыыпарынан этэр буоллаххына билигин бу госзакупкаҕа баара суоҕа хэттэ бырыһыан биһи бэйэбит оҥорон таһаарар аспытын атылыыбыт. Онно төрдүн бес бырыһыаҥҥа дылы улаатыннарыахтаахпыт диэн Ил Дархан оттон укааһыгар хадаанньа буолла хадаанньа биэрэн турар бу правительствоҕа уопсайынан общественностька уонна госзакупкаҕа бу 6-15 бырыһыаҥҥа дылы үрдэтиэххэ наада диэн. Ол аата биһи ырынакпыт билигин тон туох боростуойдук эттэххинэ барыта хоҕуруттан кэлбит аһынан аһаан олоробут. Онтукпутун тупсарарга бу хаһаайыстыбаларга өйү-санааны уларытан бэйэбит хаһаайыстыбабытын бу хөргүтэммит, хирбитин, уоппутун көрөммүт үлэлиэхпитин наада. Дьыгыр Тихон Николаевич ис хоһоону өйдөөтүм биһиттэн бу бу кэнники сылларга кэнники да ол инниттэн ыла биһит оҕолорбутун наар ынах кутуругун эрийэ дьиэҥ дуо диэн өйдөбүл баара дии үөрэхтээх киһи буол диэн атын сиргэ баран үлэлээ диэн ол түмүгэ оттон билигин көстөн таҕыста дии дьэ Александр Васильевич эн Итини оттон ылынарыҥ дуһуо гынан баран диэн үлэһиттэринэн хайдах хааччыллан олороҕунуй? Итиннэ уопсайынан туһаналаах. Оттон биһиги тэрилтэтин оҕуһун түт үлэһиттээхпит. Биир тэрилтэбитигэр, биир тэрилтэбитигэр сүүрбэ биир үлэһиттээхпит. Дагдавида киэнигэр. Онон бу Тихон Николаевич эппитин курдук ити баар буол. Билигин республика үрдүнэн отон бастакы группаҕа туох ба крестьян буоллун, чааһынай тэрилтэ буоллун, кооперативтар буоллун үлэһит көрдүү олороллор. Дайаарка наада, сүүйүү көрөр киһи наада, хамнаһын оччону төлүүбүт, баччаны төлүүбүт, маннык гынабыт диэн просто кэргэнниилэр да буоллунар, туохтар да ыҥыра олороллор. Аны буолла билигин промышленность эмиэ күүскэ хайынна. Иннинэн тыа дьоно арыый чаһытыы өттүлэрэ баахтаҕа бараллар холобура. Иннинэннэр үрдэ үрдэ хамнастаахха бараллар. Ол иһин бу билиҥҥи биһи көлүөнэ эрэ бу үлэлиир дьабыт. Кэнники бу эдэр уолу көрөн үөрдүм. Бу эдэр уол крестьян эбит. Хаманнык оҕолор аҕайахтар холобура. Данное время тыа хаһаайыстыбата иҥнэн үлэлии сылдьаллар. Тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһэ суох. Ити оготууга, ыскатыга үөрэнэллэр гынан баран аси ханна баралларын билбэтибит. Оттон эмиэ итинник эмиэ хачына кэрэтэн бараалаллар була. Куоракка хаалаатыыллар, уонна оттон сорохторо хачылаах өтөр охтоллор иннин ыллаалаллар холобура. Ол иһин буллаҕына бу Тихон Николаевич эппитин курдук политиканы күүскэ олоро Эдэр дьон бааллар да туусайынан. Олох аҕайахтар. Олох биэхэ холобура урут кэлэллэр этэ. Били программа баара дьиэ тута кэлэллэр этэ. Ол гынан бу кэнники 4-5 сылга лаппаччаатылар. Басы бу былырыын бэйэбит бу олохтоох кыыспыт Кэрэчээнэ Николаевна диэн кыыс Затиханы кыыс ыскыны бүтэрбит ыскатыны бүтэрбит Затиханы кыыс кэллэ ол кэргэнинэн кэллэҕэ дии кэргэнэ орунуом холобура итинник ол сээннэй буллаҕа дии а так онно бэтэринээр диэн хоох биһи оттон күнүстэри түүннэри көрдүүбүт мистерхозка заявка биэрэбит биллэриинэн ыытабыт кадр боппуруоһунна просто ыныр гыра Оччо ити үлэһит илии боппуруоһула саамай саамай боппуруоһа ол иһин буллана бу политиканы олох үөһэ бу депутаттар да буоллунар халалтабыт да буоллун басы уларытыахтарын наада уонна требованияны күүрдүөхтэрин наада буоллах это агатууларга иннерге туу үөрэтэллэрин ханна үөрэтэллэрин тугун аллара туох тоҕо үөрэтэллэрин Тэби оттон ньэнэмит үлэлии атыыдабыт дигин оттон бэйэбит батарабыт ону уонна ити бэйэм отон наһаа үчүгэй олохтон ол тэриннэхпит дии заготовительнай СКПК тэриммиппит уҥа өттө Дөбү Хаҥалас Хаҥалас биэхэ дөбү иэскэ киирэн төлөһөр кыаҕа суох буолан биһиги ыксааммыт улууспут аһалалтата поддержкалаан онно бу туох тэриннэхпит дии заготовительнай функциялаах иннинэн биһи билин бэйэбит бэйэбитигэр олоробут почти бэйэбит биир тэрилтэбит субсидиятын ылар биир тэрилтэбит барытынан бэйэҕэ дьарыгыраттар барытын бэйэбит дьарыгырабыт иннинэммит дьоннорбут интэриэстээхтэр уонна тон конечнай туохтан курдук ыламмыт олоробут холобура онтон атын улуустарга да буоллун туохтарга да буоллун улахан оҕус тэрилтэлэри холобура тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрин тэрийэн баран бэйэлэрин функция биэриэххэ наада диэн заготовительнай функцияны кытайдар холобура хайдаллар холобура ынырык өлбөхтөр миллиардына гынан баран тоҕо хайдаллар ото били туох кистэлэ кэлиэ бастаакка толору дии аан дойду аһын барытын бэйэлэрэ оҥороллор кырыыса тыа тиэ буораллар дьүөкэ холобура итинник хайдан холобура хахалар эмиэ бэйэлэрэ бэйэлэрин бэйэлэрин оҥостоннор Ноллор толору. Оччо итинниккэ кыах үөскэтиэххэ наада эбит. Кыах үөскэтиэххэ наада. Оччоҕуна холобура бу Тихон Николаевич эмиэ бэҕэ эмиэ оҥостоох тыыппаты үөгэ холобура. Итинник эмиэ бу илин эҥэргэ холобур тэрийэн эрэр холобура. Итинник сүрдүк поддержкалаан эмиэ холобура эти да буоллун тугу да буоллун куттаммакка эрэ көҥүл биэриэххэ наада диэн этэ. Оччо биһи тэрээһин боппуруостарыгар тахсы уопсай ити республика таһымына итинник Оччоҕуна дьоннор интэриэстээх буолуохтара. Тэрээһин дииллэр дуу, механизм дииллэр дуу, основном политика ыытыллыахтаах диэн буолар тахсар. Оччоҕуна дьон үлэһиттэр даҕаны буоллун, тыа да дьоно интэриэстээх буолуохтара этэ булар. Оту буоллаҕына батын куоракка ыыта тураллар, а так ол билбэтим. Василий Иванович диэххэ эдэр киһини дьитиннээн туһанаалааххын. Үтүө күнүнэн Мин бэйэм бу тыа хаһаайыстыба главата буолбутум кэлэр ыйга биир сыл буолар. Былырын Былырыҥҥыттан буолар. Это бу дьонум хаһаайыстыбатын эһэмээри салгыы маннык саҕалыам диэммин былааннаах үчүгэй баайдык үлэлии илдьэбин. Онно баҕанаабын билин этиэм. Туох баҕаналаахпын тыа хаһаайыстыба ыараханы көрсөрбүн. Тонна эппиттэрин курдук кадр өттүгэр буолар. Үлэһиттэргэр дии. Үлэһиттэр аа. Төһө сүөһүлээххиний? Мен холобура билин 25 ынар сүөһүлээхпин уонна ньирэйдэр субайдар ааҕан то бэһинтэн Хас тахса төбө. үлэһиттээхпин оччо? Биир разнорабочий баар. Туһунан киһи буола буолла. Аа. Хайда үлэлээтэҕиний? Отон кини бэйэтэ тон үлэтин лаппа билэр киһи буолла дии. Баҕаран туран үлэлиир да? Та үлэлиир үчүгэй. Атын дьон өссө эбиилиэҥ этэ дуу? Отон эбии көрдьүү үлэҕин аана киһи. Отон араһанай Кэлэллэр да суох. Ким эрэ кэлээр барар, хоччо үлэлиэхтэрин барбат дьоннор бааллар диэн. Дьэтин наһатар буоллаа дьити оччо үлэлиэхтэрин баарбат диэн буолбатах баһаҕа кэлбит киһи хаһан баара продукцияны үрдэтиэ кини кыаҕа суох буолар буоллаа дии. Былыр-былыргыттан баар идэтийбит сүөсүһүттэр, ыанньыксыттар, сир оҥорооччулар идэтийбит дьон ол өр сылынан кэлэр буолла киһи. Холобур Александр Васильевич эйиэнэ бары сааһырдыбыт дигин дии. Ол аата эһити солбуйардан хуох була. Ол аата идэтийбит профессионаллар хуох була түһэллэр. Тылгыкка, даякаҕа. Оччойника өттүгэр вопрос наһаа ыараххан эбит. Олох ыарахан. Аны уонча уон биэс сылынан ити элбэх продукцияны оҥоруу боппуруоһа ити. Онно эмиэ сытар буолла. Биһи идэтийбит үлэһиттэри үөскэтиэхтээхпит. Ол аата кини постоянно онно үлэлии олорорун курдук гына. Киһи идэтийэр диэри уонунан сыл наада буолла диэтиннэ. Ди араас ханнык да идэ буоллун, сылгыһыт да буоллун барытын идэтийэн туран үөрэнэн импыгар-чимпыгар тиийэ буулуор дылы бириэмэ боҕото барар буол. Оччотугар эркини бородууксуйаны оҥорор кыахтаах буолан тахсар. Дьон идэтийбит дьон үөскэтиэти Тихон Николаевич эппитин биһи олох кыра даатты иитиэхтээхпит диэн оннук дьону диэн. Оскуола дааттан дьиэ иһиттэн үөрэтэн таһаарыахтаах. Биһи булаатыннык этэ сылдьабыт дии. Ынах кутуруун эрийэ сылдьа ылдьыаҥ дуо диэн. Үөрэхтээх киһи булуоҥ этэ диэн. Бары оннук баҕалаахпын. Дии Михаил Михайлович иннэ туох алааккыны. Усун тэрээһин өттүгэр. Үтүө күнүнэн эсэ биирдэ махтал бу кэпсэтиигэ сүбэн тэрээһинэ бу кэпсэтиигэ ыҥырбыккытыгар мин биири бастатан туран туох диэх барым ити биһи мин бэйэм били быылгаттан аагар эксперт диэн тэрилтэлээхпин ол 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 иһинэн биһиги биэс хаһаайыстыбаны бу сопровождайдаан халайан олору Сунтаар, Горнай, Чурапчы уонна Таатта улууһугар бааллар хаһаайыстыбалар уонна бу иккис биир улахан үлэ ыыттыбыт быйыл аны уон үс улууска сырыттыбыт вообще командабытын кытта уон үс улууска сылдьан где-то икки үс оҕоһунчу фермери кытта көрсөн кэпсэттибит быйыл уонна семинар маны туора кинилэртэн даҕаны туора биир уопсайынан туох биһи ыалбыт хоруппут диэн били хаҥа технология кэпсээн уонна ол дьонтон билэн уопсай туора идея үөскээриһэ онно дьик ити кадр вопрос барытыгар баар эпсэ онно ол ол үсүсчэ фермертан той до 35 лет где-то хүрбэ биэсигин эрэ киһи бар ол ата онно бастамнан кыдьык орто хаас биэһин биэсин диye курдук онно уонна билигин оттон биһи маннык кэтээн көрбүппүтүнэн все-таки дьон маннык хайан коллектив били кооперация процесса баран эрэр күүскэ ол курдук бу бу ааспыт неделя Горнай улууска биэс нэһилиэккэ сыртыбыт где-то алта уонча киһини кытта кэпсэтэн ол биэс нэһилиэк бары кооперация уһулунан баран эрэллэр ол били күүс түмүүтэ бу кыттыһыы күүс түмүүтэ ол процесс все-таки билиҥҥи билиҥҥи кэмэҕэ интэриэһинэй диэн көрөбүт хэп уонна иккиһинэн хите мин бэйэм туха агатуга эми сотрудник буоламмын эми образование өттүтүгэр эми кыдьы бу мин немереппит дьоннорго тэбилэһиэхпин баарым ити все-таки эдэр ыччаты эдэр ыччаты кыра эрдэҕиттэн тыа иһиригэр интерестардыха наада тем более биһи бэйэбит хааммытыгар генетикабытыгар тыа иһиригэр таптал тыа иһиригэр тардыһыы баар бу то биһи бары сүүс эрэ ыланнара түтүөр саха барыта сүүһүлээх этэ бу бытта билигин ол геммытыгар бар ону тардыһыха наада онно аҥаардас бу эдэр ыччаты кадры сиргэ таттаһарга аҥаардас бу минсельхоз ту агату ду эбэтэр хаһаайыстыба эрэ диэн буолбаха барын үлэлиэхпитин наада бары диэн мин тыа хаһаайыстыбатын эрэ били обществотын эппэппин вообще хахалар барын үлэлиэхпитин наада республика оччоҕо эрэ кыайыахпыт ону оччоҕо эрэ тыа иһэрэ хаалы тыа иһэрэ хааллаан биһи саха быһыытынан саха сахабыт диэн хаалыахпыт бу тыа иһэрэ хуох булаантан корейстан туотаннаахпыт диэн булар Михаил Михайлович эн урут Туймаада агрохолдинг үлэлиир этигин үрдээх дириҥ толкуйдар баар быһылаатылар дии быһылаах буолуоду бааллар дии хайдах гынабыт тугу оҥоробут дии бастатан туран ас-үөл боппуруоһун быһаара хатааттыгыччы. Холобур, Александр Васильевичта сүрүлэтигэр олох тохтоло суох хаҥа бааһыналары сөргүтүү үлэтэ. Ити хаһайыстыбаларга барытыгар баар. Сиилэс, араас культураны олорду ити биллэн турар аһылык боппуруоһун син кыайарга тириэрдиэҕэ буоллаа дии. Ону таһынан тэрээһин өттүгэр хайдары көрөр этииччи. Холобур, уопсай сүөһүтэ ахсааныттан холобур ото биһиитинэн барабыт диэн өйдөбүллээтигит өйдөбүллээтик. Ити хас бырыһыанын оҥордоххо итинник өйдөбүллэр туох өйдөбүллэр уопсайынан ыанар ынаҕа элбэх буолуохтаах диэн духайдах. Оттон ити агрохолдинг туймаада кэжик уже ча почти алта хыл үлэлээтим. Это Петр Семенович генеральный директор холбуйааччытан үчүгэй бу опыт бөҕө ылан бат бу Александр Васильевич курдук дьоннорго билсэн бииргэ үлэлээн отой дьэ олохпор биир хаамыы улахан ситиһиим дии саныыбын. Ону оттон агрохолдинг туймаада кини туох кини во-первых туох ураты хоос тэрилтэ. Туох диэр кини хоҕотох инник тэрилтэ. Били элбэх уонча тэрилтэни биир биир сиргэ түмэн диэн онтон уопсайынан ити үлэлиир үлэлиир бириэмэҕэ уопсай тол организация толкуйа именно биир киһи үлэтин производительноһын үлэ улаатыннараһын диэн этэ. Оттон, например, ол курдук живой примердер, например, ол же экоферма Туймаада, допустим, ымтызынан үлэлии этэ ымтызынан эбэтэр ханыгар орто күүстээх тарахтарданан үлэлиир онтон бу бүтэһик сылларга допустим улахан мощностьтаах К7 К5 ылаллар ол курдук К7 допустим кини захвата уон хетте метр ди ол ата кини биирдэ барар биирдэ барааһына хетте ымтызы барарын курдук ол ата биир киһи хетте киһини холбуйар ди биир киһи үлэтин хетте ол оннук же курдук ол же тэрилтэ допустим туха били мархаҕа обычный традиционный советской били перевязанная системаҕа турар онтон былаанан килдямса диэн били беспривязанная системаҕа көһөрдүү онно ол биир привязанная системаҕа турарын биир доярка төрдөн төбөнү ыыр хаҥа технология киирэннэр биир доярка икки үс төбөнү ыыр биир доярка икки үс төбөнү ыыр ол били оттон современный технология буолуо технология диэн буолар тэрээһин диэн көрдөйдөбүл тэрээһин аха тэрээһин тэрээһин били генеральный идеята диэн биир киһи биир киһи биир ынах биир гектар элбэҕи оҥорон таһарыктаах диэн генеральный идеялаах үлэлээн олорбута билигин да олорор агрохолм туймаада онда биһи бу билигин үлэлэһэр тэрилтэлэрбитигэр эмиэ ол принциби киллэрэ сатыыбыт то есть биир ынахтан элбэх ылыахтаахпыт биир киһи элбэх хаччы оҥоруохтаах биир гектар элбэх продукцияны үрдэтии диэн ол төрдө биһи бастатан турар ити үлэһиккэ эттибит үлэһит суох диэн аны турар киһинэн буоллаан ити тэрээһин боппуруоһа диэн буолла Ол аты биһи тэрийиэхтээхпит. Ити холобур агрохолдинг уонна кооперация принциптэр онно сытар буоллаа дии. Оннук өрүлээтэхпитэ биһи кыаллабыт дии. Холобур балар ти техника улахан кыамталаах техниканы биирдиилээн хаһайыстыба холобур Баһылай Иванович ити ылар кыаҕа суох буоллаа дии. Дии. Оннук сир оҥоруу да оҥоруоргар да ыарахан буоллаа иэхэ дии. Итинник боппуруостарга ол аата улуус таһымынан итинниги тэрийиэххэ наада бу хайдах инник холобурдарга. Оччо табыгастаах буолуон сөп буолла. Эһилгиттэн боломуочуйа улуустарга бэриллээри олорор. Тихон Николаевич. А то бу билигин мунньах хаҕаланна, комитет мунньаҕа буолар. Бу комитет по селу и аграрной политике диэн комитекка баарбын. Онно бу Александр Павлович ити ыҥырбыккар манна баран то выступайда диэн ыыппыта. Онно то билигин бу улуустарга бэриллэр полномочия ото дьигинэн уруккаттан бэрилиннэҕэ дьону билигин полномочиятын кэҥэтэргэ диэн Аны ити элбэх боппуруос бар билэҕит дии. 39-у ким эрэ утарар, ким эрэ өһөбүлүүр, ыраах ытар дэриэбинэлэр переработкалара суохтар хөп дииллэр. Ону билигин улуустарга полномочия бериллэр. Бу билигин бу мунньах аҕаланна уонна оттон онно киириэ буолла. Бу эһиилгиттэн полномочия улууска бериллэр. Ол аата улуус депутаттара, улуус ото УСХ-та, улуус баһылыга бэйэлэрэ быһаарсаннар бу хайдах политикабытын оҥоробутуй диэн киллэрэллэр. Ону да бу ити Михаил Михайлович сөпкө этэр. Биһиги билигин бу боростуойдук боростуой сыыппаралары аҕалыахпын баҕарам холобура биһиэхэ бу Минсельхоз статистиката билигин бу Саха сиригэр биһи биир тон биир га сиртэн балтара тоннаны оттоон официальный статистиканы Эп. Онтон наука көмөтүнэн буланан билигин төрдүн тоннаны оттуохха сөп. Сочный карманна. Ону биһи туһаннаахпытын наада. Ол туһанарбытыгар буллаҕына государственный бюджетный инвестиции бар буолуон наада. Ону мин отто аһаҕастык правительство этэбин. Онно бу норуот бары биир буоламмыт правительство эмиэ дьоннор үлэлииллэр. Ону мин сельхоз эрэ буолбатах булай. Минфин, Минэкономики. Оттон кэпсэтиэхпит өссө. Дьэ, өһөттө били кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Дьэ, күндү истээччилэрбит бүгүн биһи бу тыа хаһаайыстыба биир сүрүн боппуруоһа бородууксуйаны улаатыннарыы боппуруоһугар кэпсэтэ олоробут. Дьэ бу кэпсэтиибит иккис түһүмээр үктэнэбит. Сетто биһиэхэ бу нэһилиэк баһылыга дьэ былаас бэрэстэбиитэлэ диэн этэр буоллахпыт дии. Ол кэлэн олорор Тарас Лукич Тарасов. Дьэ Тарас Лукич эн дьэ бу манна бу кэпсэтиини иһиттиҥ, дьон санаатын көрдүҥ иһиттиҥ, дьэ туох аналаах? Ньутон үтүө күнүнэн радио стачнай телевизорынан көрөөччүлэр. Күндү биэҕэ тыа сиригэр үрдэ улахан туох проблема турар турбутар аттаҕа дии. Ону мин көрүөхпэр ити Прокопий ити курдук 30 сылы быһа биһи бу Минсылхозка хаччы биэрэн ону көрөн тула көрөн баран кэллибит. Ону дьигини саамай биһи төрдүттэн көрүөхтээх этибит. Биһиги аан маннай нэһилиэктэри сайыннарыы боппуруоһун. Нэһилиэккэ социальнай олох баар буолуутун боппуруоһун. Дьон-сэргэ үчүгэйдик, благоустроеннайдык олорор боппуруостарын көрүөхтээхпит. Ону көрбөккө сылдьабыт нэһилиэктэн киһи барыта барда дии. Барымна өссө да барыаҕа. Мини саамай кирбии кэмҥэ олоробут биһиги. Бу кирбии кэмҥэ тугу да оҥорботохпуна вообще аҕыйах сылынан эстибит нэһилиэги төттөрү сөргүтэрдэн уустук. Ону саамай улахан ыарахан кэмҥэ олоробут, то ону барытын биһи билиэ көрө олоробут. Онно буолан мин саныахпар бу тыа сиригэр үбүлээһин бу Матвиенко утурутаата выступайдата бэйэ дүтүллэрэ күн. Онно үрдэ үчүгэйдик Оренбурга баран боростуой нэһилиэнньэги көрсүбүт. Ол көрсөн баран кини боростуойдук этэр. Бары суол 110 тыһыынча муниципальное образование бар. Россия үрдүнэн нэһилиэктэр. Биһиги олорой бөбөлөөбөтөхпүтүнэ Россия нэһилиэктэрэ бара истэллэр диир. Саамай сөпкө көрбүт. Уонна комплексное развитие сельских территорий диэн. Онтон поланы үбүлээһинэ бычкая былырыын 6 миллиард көрүллүбүтэ Россия үрдүнэн бүтүннүттэн. Бу маны биэс төгүл Саамай сөпкө этэр. Холобура биһи нэһилиэккэ ити Кырысты нөҥүө оскуолан детсад туттаралар. Комплекс развития сельских территорий. Россияттан хаччыламмыт. Онон төһөнөн улаатар даҕаны чо нэһилиэктэр саддыахтаахтар. Нэһилиэктэр конкурсунан кытталлар олунна. Онон биһиги бу бэйэбит Ил Түмэнбитигэр эмиэ бу Тихон Николаевичка этэбин. Биһиги Ил Түмэнбитигэр эмиэ ити боппуруоһу олох күүскэ көрөн тыа сирин нэһилиэктэрин сайыннарыы боппуруоһун бу 5 сыллаах хотя бы программа ылыныахпытын наада. Холобура, кырата чэ сүүрбэлии отуттуу мөрүөнү сыл аайы нэһилиэккэ көрөр буоллахха, нэһилиэк олох чахчы сайдан барыта. Билигин буолааны биһиги оттукка хаччылабыт, уопсай манна хамнаска хаччылабыт, ону таһынан бу ППМИ диэн программалаахпыт, хата үчүгэй диэн бу республика үрдүнэн, онон хаччылабыт уонна бүттэ хаччыбыт. Сайдарга олох тохтобуох. Онон хайдарга хаччы олох суох, Ол иһинэн баҕарбытын да, таабытын да, ыллаабытын да иһин хайдах да оҥорор кыаҕын суох. Билигин төһө кыалларынан биһи түргэнник благоустройство оҥоруохсуохтаахпыт нэһилиэктэргэ. Уонна нэһилиэктэргэ итинник хаччы көрүннэҕинэ эдэр ыччат кэлин олороругар условия оҥоруохтаахпыт. Дьиэлэри Баҕалаахтар бааллар дуттун үчүгэй дьиэни туттахха благоустроеннай дьиэни оҥордохуна кэлэллэр. Кэлиэхтэрэ Ол да. олох кэлэллэр. Благоустроеннай үчүгэй гаастаах уулаах дьиэни оҥордоххо. Холобур Александр Васильевич Онон биһиги уопсайынан бары манна олорооччулар сүбэлэһэн бараммыт Бу кэлэр сылларга тыа сирин көтөҕүү программатын туруоруохпутун наада. Нэһилиэктэри нэһилиэктэри көтөхпүт уонна дьоммутун туппаппыт. Нэһилиэк таһымын отон нэһилиэгэ сайыннарыы. Нэһилиэни сайыннар. Онон болоттон бары көрө олоробун. Нэһилиэккэ барыта нэһилиэк бөҕө сылдьабын. Онно кураанах дьиэ ынырыктааҕын. Хас нэһилиэк сырытта айарытта. Үрдээх элбэх өтөхсүйэн тураллар. Үрдээх элбэх. Интиэбит салхана бардаҕына биһиги олоҕо ситэр кыахтаахпыт. Бар историческая закономерность сахалар эмиэ. Онон боллаҕына биһиги бары ити Бытыргылы үөһэ федерацияттан саҕалаан Валентина Ивановна ити этиититтэн саҕалаан бары уонна Ил Түмэнтэн бары сүбэлэһэн өрө көтөхтөхпүтүнэ нэһилиэккэ анаан-минээн хаччы көрдөхпүтүнэ нэһилиэк эстибэтин туохтаахына дьоннор кэлиэхтэрэ диэн. Александр Васильевич мин өйдүүбүн эһиэхэ те 14 ити сыллар эргин бу тыа сирин сайыннарыы программата баара дии кэлимсэтик сайыннарыы пилотнай программа онон сибээстээн дьиэ тутуутугар үп-харчы буота көрүллүбүтэ ону биһиги дьоммутун хайга бары тустаахпыт биһиги дьоммут туруорсан Россияҕа элбэх үбү көрүнэн дьиэ бөҕө тутуллубута диити благоустроеннай дьиэлэр эһиги онно туппуккут Биһи буллаҕына итиннэ отон икки өрүттээх. Отон дьиэ бөҕө тутуллубута кырдьык. Даже буллаҕына микрорайон тутуллубута. Олег Валерьевич Головалыы олордоҕуна детсадтаах Чэчир диэн ааттаах билигин үлэлии турар. Оннуктан биир уһун убаайбаҕа 25 дьиэтэ үлэ бу тыа хаһаайыстыбата үлэлиир үлэһиттэр киэннэрэ диэн этэ. Отон онно киирэн олороллор. Мин дьоннорум. Ол гынан баран ити инники этиллибитин курдук холобура эдэр үлэһиттэр үс сыл тулуйаллар. Да. Хайа барда тулуйаллар. Хайа барда условия специалиста тулуйаллар уонна даже главный специалиһинэн бу технолог да буоллун, агроном да буоллун туран бара аалаллар холобура. Дьиэлэрин атылыыллар үстээптэ. Үс специалист оннук барда, үс специалист атлаатылар. Биһи буллаана хин биир потребностьпит специалистка наадатын кутун наада булаалы, дьиэбит хин биир наадатын кутун булаалы. Ону булла былырыын, бу быйыл булла дьиэ. Былырыын оттон сүүрбэ үс сыллааха хайдах эрэ интэриэһинэй баатык Миссельхозка Николай Ларионович диэн тутуу үлэлиир специалист этэн сүбэлээн бу муниципальное образование через туохтааммыт дьиэ тугуна буппут проегын оҥотторбуппут федеральная программа уонна хайдах эрэ интэриэһинэй баатык тон туот случайно курдук дьоллоох түгэн курдук итиннэ киирэммит түөрт дьиэни туттардыбыт икки улахан дьиэ аҕыс да тоҕус тоҕус да уоннаа дьиэлэр уонна буллана биир дьиэ уон икки даҕаны уоннаах дьиэ холобура онно дуу квартирка оҥордум бу билигин бу декабрьга киирээри сылдьабыт. Тон благоустройствота бата бүттэ. Бу күннэргэ уотун быһаарыахтаахпыт. Чоҕуну уот холбонно хайаата даҕаны полностью барыта киирэн холбонон турар благоустройство. Оччотугар ити эттиҥ дии ол дьиэ туттаран баран туттан олорон баран баран хааллылар. Олаат онно хыппат буолла Тарас Юкичти. Ону буллаҕына ону буллаҕына этэбин ити муниципалитеттар туттараллар программа булар. Ону бу администрация хаалыахтаах ити дьиэлэр. Ону администрация Ону булана миссоххоста билэллэр. Бу холобура голова бас билиэхтээх буолла дии. Мен былыын булан ити дьиэни миэхэ передача оҥоруохтаахтар. Бу тэрилтэҕэ биһи онно долебутун уккуппут 2 мөлүйүөн таххана. Да. Вот онно именно сүһү үлэһиттэрэ киирээрилэр кэтэһэ дьаллар бэҕэһээ баран көрбүттэрэ дьиэлэрин. Уонна ту үөрбүттэрэ көппүттэрэ бу күннэргэ биэс первоначально мебеллэрин ылан биэрэбит булу как положено көмө быһыытынан дии аха дьоннор олорор гына уонна хитинник тугу миссельхоз политикатын күүскэ ыытан ити былырыын минус эрэ диэтикстэн хааллаан түөрт диэҕэ батта дигинэ уон дии булуохтаах эбит нэһилиэккэ уон дии тутулуннаҕына нэһилиэк тосту уларыйар холобура олох Оттон аҕа кырата аҕа бырыан, улааппыта тоҕуон бырыан уларыйар. Үлэһиттэр кэлиэхтэрэ, саҥа исписэлиистэр уонна бу дьиэ үчүгэйэ диэн эйиэхэ хаалар, нэһилиэккэ хаалар, холобура, баһылыкка хаалар, эбэтэр хаһаайыстыбаҕа хаалар. Кээнэ киһи бас билбэт ону. Дьэ, ыйытыылар киирдилэр. Тихон Николаевич тугар этээри ыйытыылар Дорообо. Мин эмиэ би санаабын этээрибин. Кылгастык Туох диэн, бу би туох буолбут республика олоробутуй да. Ыппытын да билбэппит, тугу да билбэппит. Москва тэринэн барытын оҥорон иһэллэр. Бэйэбит кыайан тугу да биир да сокуону айар кыахпыт суох. Сокуону таан дьэ. Сөп. Хайда буолбут Аа, тинде быһаарыахпыт. Өссө биир истэбит. Алло. Да. Үтүө күнүнэ. Үтүө күнүнэ. Бу куораттан арабы. Бәрі доҕорунжата продукцияны элбэтии диэн боппуруос буол диэн турар курдук гынан баран кэпсэтиибит олоотун курдук. Халыйан бардыбыт дьэ. Оҥорор ынах сүөһү буоллаҕа дии. Дьэ. Ынах сүөһү тэһиннэҕинэ биһи олох тэссэбит. Биһиги нэһилиэктэргэ билигин нэһилиэктэргэ олох ити тоску наһаа үчүгэйдик эттэ. Олох олох үчүгэй благоустроенный хотоннору, благоустроенный дьиэлэри тутуохха. Уонна барытын гаражтары, туохтары, баанньыктары, тойдору барытын комплексны барытын биир сиргэ тутан ол итиннэ дьэ дьону тардыахха, ыччаттары тардыахха. Сөп. Итиннэ хайаан даҕаны бу үлэлиир бүтөҥҥө хамнас төлүөххэ наада. Хамнаһа уох буллар ким да кэлиэҕэ. Сөп. Хараан хамнас төлүөххэ наада. Өссө биириитин эмиэстэн миэххэ тохтугун тохтотутуйук. Үтүө күнүнэн. Уйбан Турантаев. Ханааларбын этиим эрэ. Аһы үөлү элбэтиигэ мин саныахпар аан бастаан коллективнай хаачыстыбалар дьону түмүөххэ наада. Ити дьону түмэл иккинэн эти эт бородууксуйаны оҥорор кыаҕа суох. Холобурдаан эттэххэ, агрохолдинг боппуруоһа боппуруоһа сүрдээх ити күүскэ туран куоракка наһаа олороро дакаастанна эттэ. Иккиһинэн, манныктарга тохтуохха наада. Сүөһү быраабын көмүскүүр сокуону таарыйха наада. Ити, ити сокуону сүөһү быраабын көмүскүүр сокуону суох. Тоҕо диэ, сүөһүнү массыына быһа көттөрө. Хата ол сүөһүлээх киһи түл-түлүү буолаалар. Итиннэ сүөһү быраабыгар ыт бырааба баар диэтэ. Бу сүөһү быраабын көмүскүүргэ оччотугар эрэ ити сүөһү көмүскэллээх буоллаҕына дьон сүөһүнү иитэрэ үөскээн кэлиэн сөп. Үсүһүнэн, мин саныахпар тыа иһигэр ыччаттары таһаарарга ити хамнастааһын иһин диэн көөчүктээн төрүт табыллыбат эт. Тоҕо диэтэргин киһи үлэлээтэҕинэ эрэ хаччы кэлэр буолла. Ол иһин ити атыыллар диэн. Переработка боппуруоһун күүһүрдүөххэ, переработка боппуруоһугар үлэлиэххэ диэн бары этэллэр эт. Тыа иһигэр переработкаҕа төрүт суох эт. Төрдүһүнэн, исписэлиистэр суох дииллэрэ ити хаамай сөп. Тоҕо диэтэргин исписэлииһин куоркатын ыламан бараалар этэ. Кини сэттэтэ дьиэ тут тыаҕа төһө да благоустроено оҥор, ол исписэлииһин онно тахсыбат этэ. Онтуом мин саныахпынан син производствотыгар киллэрэн баран бэйэтин оҥорон таһаарбыт хамнаһын хозрасчетка киллэрэн төһө хамнаһы кини үлэлээбитинэн ыларын олохтуохха наада. Оччоҕо кини хамнаһа муҥура суох буоллаҕына уонна нолуоктаммат буоллаҕына бу ыччатын толкуйдуу иһэрдэ. Мин төһөнү үлэлиибин да чуна элбэх хаччыны ылабын диэн. Иһэн алагын. Сөп, дьэрэ барыта биһи сокуоннарбытын Москва тэринэн оҥоробут диэн эттилэр. Ото туох диэн Биһи федеральнай дойдуга олорор буллахпыт диэн. Федеральнай хокуоҥҥа бу субъектар, регионнар туох диэн приведение соответствия диэн нууччалыы эттэххэ хэп ол ол иһин булан ото биһи бу субъект буолар бу быһыытынан иһин бир оттон федеральнай хокуоҥҥа биһи бу хөп түбэһэр хокуоннары ылыахтаахпыт ол иһигэр ото бу ил түбэн бэйэтин ото көрүүлэрин бу хөптөөх хокуоннары ылыахтаах ол ону биһи оттон хүбэлэһиэхтээхпит бары бииргэ билигин ити ыт хокуонун хайан аһардылар бу Хокуон бу федеральный хокуон сөбө хуоҕаттан олох көрдөрдө диэххэ наада һэп. Бу маннаттан бары бэккэ билэ көрө сылдьаҕыт интернекка. Ол туһунан бу Ил Түмэҥҥэ бу саас ылбыт хокуоммутугар ытыттан бу туох диэн то боростуойдук эттэххэ ото умерщвление була ди. Ол оннук диэн оттон хокуон ылыммыппытын бу общественниктар утары үҥсүү түһэриннэр Верховнай суукка тиийэн бу хокуон оттон тохтоон хаалбыта көтөрүллүбэтэҕэ дальше тохтотуллубутай ууттаһан билигин ото ол олоххо киириэ дии саныыбын тоҕо диэтэргин общественность туруорсуута оттон бу критическэй масса диэн өйдөбүл бар элбэх киһи туруорсар буллаҕына ол хокуон ылыллар диэн ону ол хокуон бу олоххо киирдэ оттон киириэҕэ хэп ыттарбытын биһи бу сааһылыахпытын наада була сааһылыахпыт ини онтон ити ынах өттүгэр ылар буоллаххына ынах өттүгэр отой дьөссө төгүл этэбин биһи политикабытын тосту уларытыахпытын наада итиннэ бу биир этииннэн уларытан кэбиспэппит манна муһуннубут кэпсэттибит да барыта буолан хаалбат ити политиканы бу үөрэх эйгэтиттэн Минфин, Министерство экономики бу бюджетная инвестиция оҥоро иликпитинэ биһи хайдах даҕаны ол эдэр ыччаты билигин благоустроенный дьиэ тутуохпут хотон бу минус градус хотоҥҥо туох да технологията суох хайдах бу бэйэтэ бэйэтин кыайан финансово быһаарыммат буолай онно хотоҥҥо хайдах биһи оҥоруохпут аны туран ити Билигин бу Минсельхоз смета оҥорон олорор. Биһи бу производствобытын хайдах тупсарабытый диэн төрдүн түт хаха иһигэр баары хоҕо төрдүн түт биһи переработчиктаахпыт бу үүт өттүгэр. Онно кинилэри тупсарар бу техникаларын тупсарарга бу хоҕуруу дойдулары кытта конкуренциялаһар конкуренция оҥорор оборудование ыларбытыгар баара хуоҕа дьигинэн бу республика таһымыгар 2 миллиард курдук наада. 2 миллиард хоккобай ыллахпытына бу холобура Александр Васильевич да хаҥардыы боппуруоһу Ол онно биһиэхэ бу хаччыбыт ото онно былырыыҥҥы сылга отучча мөлүйүөн көрүллэн турар. Ол отучча мөлүйүөннэ олороммут биһи хайда бу Михаил Михайлович бардын хепке этэр. Ол гынан баран кини эппитин хайда олоххо киллэрэбити. Хеп аны туран ону олоххо киллэрэр гыммыт оҕолорбутун хантан ылабыт бу барыта эмиэ бары биһи хепке этэбит. Бары хепке этэбит, бары хепке толкуйдубут. Только тоҕо оттон оннук буолбатый диэн. Ону биһи общественность хепте хокуоннар бу Ил Түмэҥҥэ мин барарбар тыа сирэ аныгылыы хайдыахтаах диэн программалаах этим. Ото билигин да программабынан үлэлиибин. Ол программа үлэлииригэр хайдарыгар бары бииргэ төлөлиэххин бу манна мустан олорор дьоннор уонна то бу биһи финансированиебытын таһин бир хантан эрэлэр буллаххына ханна эрэ бу биэрэр буллаххына хантан эрэ ылыаххын наада буол ол иһин ону бу сөптөөх приоритеттары оҥорон Аспытын кыанаммыт переработканы тупсарыахха наада диэн мин этиилэхпин. Манна эттилэр диэти холобур бу кэпсэтиибит ис хоһоонун уларыйан атыҥҥа халыйдыбыт. Дьигин оннук буолбатаҕа. Ото мин хара маннайгыттан билэр этим итинник бу тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын үрдэтиитин бу биир эрэ вопрос буолбатаҕа. Бу үрдээх киэҥ туоха бар буоллаа дии. Киэҥ эйгин. Бу манна ити Чика Николаевич сөпкө үөрэх доруобуйа харыстабылыгар тиийэ ити барыта бары бииргэ түмсүллээтэхпитин эрэ хэтиһиллэр үлэ буолла. Тоҕо диэтэргин ол ханнык даҕаны фельдшерскэ пууна уһуох, оскуолата уһуох сиргэ ким тиийэн үлэлиэ? Ким да үлэлээбэт оннукка. Оннооҕу бу дьиэ тутан бараннар онно аҕыйах олороллор. Дьиэ онно аҕыйах үлэ. Аны хамнас боппуруоһугар Василий эппитиҥ дии баар бу киириҥ аанньына биһиэхэ өссө 80 тыһыынчаһы билэммэттэр диэн. Оннук этэн аһарбытыҥ дии. Билигин биһи кылгас тохтобулга барыахпыт, оттон кэпсэтиибит алгыахпыт. Дьэ биһиги үһүс түһүмэхпит өрүктэнэ Баһылай Уйбаанабыста эппитин биһи хамнас эҥин диэтэ сорохтор хамнаһы үрдэтиэххэ дигинэ оннук буолбатаҕа дигинэ. Ону том Василий Иванович киириэхпит инэттэн аһарбытыҥ дии биһи оннук хамнаһы көрдөрбүппүт үрдүнэн үлэһит кэлбэтэ дии. Механизатор этэ да ким этэй? Механизатор. Кстати, холобура биир коллегам бу туохха кормопроизводствоҕа үлэһит көрдьөөн тракторист даже оҕонтон чаҕаныска кэлбэт диэби курдук. Эдэр ыччат хоох балатын. Ол оннор бараммыт таксилыахпыт диэллэр, холтууралыахпыт диэллэр. Дьиҥинэн бу үчүгэй баай үлэ буола эдэр киһиэхэ. Хаус саҥа техникаҕа кэлэн ыйык ыйбат сурук иһигэр ол кормопроизводствоҕа үлэлиир. Холобура ити туох били пособие ылаллар эдэр ыччат ити ити кэллэ холтуураллар баран таксилыллар грузчиктыыллар или этэн турардаахтар эмиэ инньэ диэн кэрэ аҥаардар били туох буолар тыҥыра оҥороммут хаччы өлөрүөхпүт кыламан түргэн хаччы диэбит курдук көлөһүнэ туга суох пособиелар олоруохпут диэн этэллэр тыа сиригэр элбэхтэр быһылаах оннуктар дии оннугунан олорооччулар элбэхтэр Ол аата биһиэнэ бу төрдө-төбөтө ол аҥардас хамнас, дьиэ-уот буолбатах эбит. Туох аратын баар, биһи өйбүт-санаабыт уларыйан наада диэти эпкэппиккит. Михаил итиннэ Оттон туох бу үрдүк ханна хамнас тэрилтэҕэ иһэр все-таки тэрилтэ эффективностьтан таххар. Тэрилтэ эффективнэй хаччы зарабатывай диир буолан прибыльлээх буолаанан үрдүк хамнас төлүүр буолбут. Вот Да, онтон тэрилтэ эффективнаһа барыта иһин бир туох эрэ инвестицияттан хаҕаланар. То есть мин бар барбын бар ситуациябын кэтэһэн баран ордохпунан бэйэтэ уларыйа диэн иһин бир туохталырбат. Иһин бир мин тугу эрэ инвестициялыахпын наада дии ол хаччыны ду хэниэни ду бириэмэни ду. Батта Аны туран ол инвестиция диэтэххинэн бу элбэх өйдөөх дьоннор этэллэр хэп саамай үчүгэй олоххо вообще саамай үчүгэй инвестициялар это киһиэхэ инвестиция киһи хайдыытыгар дии сиргэ инвестиция уонна мин мин бу элбэх киһи мнениетын испитим уонна ынахха инвестиция диэн это үс самый благодарный хайысхалар онно буллаанан мин көрдөхпүнэн бу биһиги буллаанан бу Тихон Николаевич көмөтүнэн бу туох баар хахайрын тыатын хаһайыстыбатын дьонно бу тыа сиригэр сиргэ киһиэхэ уонна сүөһүгэ тыынар тыыннаха государство инвестициялаатаҕына не проиграет диэн тирийдиэхтээхпит. Вот оччоҕо оччоҕо оннук хаҥа технология киирэн тэрилтэлэрбит хайдан уоттаах ырдык халгыннаах бытта бу ол же били масаха ким блогер диэн ол үчүгэй байдык тэринэһэн дьарбытта ол кини этэрин курдук бу хотон иһигэр үчүгэй баай телевизор PlayStation турар буолаанын дьэ эдэр ыччат онно тардыыга. Условия тупсарыыта дии, условия тупсарыы диэн билигин үрдээх сиэ хотоннору туттулар дии. Киһи үлэлии сиригэр үлэлии тиийиэхтээх буоллаа дии. Онно условия баар буолар. Уулуохтаах буоллаа дии, онно буолар дии. Дьэ, ыйытын истэн биһэбит Тарас Юкий. Тохто, ыйытын истэн биһэ. Истэбит. Дьээрэ. Алло. Аха, кылгастык. Алло. Аха. Троппун. Здорово, Здорово. Я куораттан Троппун. Дьэ, хайдахта продукция улаата диир буоламмын продукциятка улаатарга тоҕо диэхем ханна баҕарар үлэ хамнас Кини тутта тэрилэ үчүгэй буллаҕына, кини ол тутта тэрил удобно хытыы буллаҕына тутула дээн тахсаллар. Ол курдук бу биһиги продукцияны элбэтиэхпитин баҕара буллахпыт элбэх сүөһүнү иитиэхпитин наада. Ити туох баар ити туох оскуолаларга балыыһаларга ол нэһилиэктэргэ бүлүүтэ ол сүөһүттэн тутулуктаах. Сүөһүнү элбэттэхпитинэ биллэн переработка кыттаһыннарыахтаахпыт. Дьон боҕуллаах хамнастаах буолуохтаатар. Тоҕо сүөһүнү элбэттэххэ продукция элбэтиниэхэ. Хусмена тата. Продукция сүөһүтэ хайдах тахсарга аһуох. Үлэ, производство баар буолуохтар нэһилиэк аайы. Оччотугар ити оскуола онто иһиттэрин бара туруо диэн этэрди. Өссө биир истэн биэһэбит. Алло. Алло, дорооболоро. Дорообо. Уус Алдан Дүпсүнүттэн Афанасьев Егор Егорович эрийэбин. Аха. Дьэ, биири кэлэ-кэлэҕэ титигити сымыйанан ону маны быһаарбыта буолаҥҥыт, чопчулаабыта буолан олоруман эһиги конкретно оҥороккуту оҥоруоххутун. Холобура, манна бу оскуолата уһуох, пиззала уһуох. Сиргэ ким кэлэн үлэлиэ диэн эһигин айдаараҕытый, сөп да? Аны буоллаҕына дьиэ тускул сөпкө да манна благоустроенный дьиэлэр былыр киһи бу дьиэ андаха отутус сыллардаах сүүрбэлээх оҕолорго соотоҕунан бу дьиэ оччолорго ону сүгүн саҥа программаны биэрбэттэр. Билигин бұл оччолорго беткай диэнинэн билигин ити биэрэ олороллор оччолорго усталлар ылбыттара тоҕо дьиэ туттубаттар икрилэр. Онтон биһиги буоллаҕына билигин барыта уонна эдэрдэргэ быһахта. Сүөһү барыта эдэрдэргэ бар. Сымыйанан ону маны кыдьаастакы баар диэн дойҕохтоомон. Мен холобура бу уоллаахпын бу дүссээгэ билим бар кэлэҥэ кэлиэн дүпсүнэ. Барыта барыта төдүөнтэн аллара аастаахта көсүүһү бар сапта. Эти буоллаҕына ити Ил Түмэн депутата олоро быватта. Ити Ил Түмэн депутата ону маны анараттан киллэрэр мааппыйаҕын тохтот. Ол туохтан бүрээт Эти үтү диэн ол мафияны А, мин этейм, хеп, эти вопрос инфраструктура тупсуохтаах. Но эти миигин билбэт быһыылаах мин бэйэм хаһаайыстыбалаахпын. 405 ынахтаахпын кооперативпытыгар. Бэйэбит ынахпыт онтон 120 ынахтаахпыт. Онон онтон ити үлэһит илии тиийбэт хайабат диэн ону мин халлаантан ылан эппэппин. Бу бэйэм үлэлии сылдьар туохха киһи быһыытынан этэбин. Онон ити бииргэ сөбүлэһэбин туораттан киллэриини тон биһи кыччатыахпытын аны бэйэбитигэр производствобут хайдыннаада буолла. Бэйэбит производствобут хайыннаан оттон туораттан киирэн бүтүөтэ буолла. Хеп ону сүһүбүтүн элбэтиэхпитин сүһүбүтүн элбэтиэхпитин наада. Мин балаан ити туох боппуруоһу бар. Биһиги бэйэбитин бэйэбит хаачынарбыт диэн билигин нэһилиэк сирдэргэ хаачына олорор курдукпут. Ол курдук холобураттан биһиэхэ сүүбэтти тахсаалаата биир Скороспелый тугу дьарыктанан сайыннарын диэбитэ. Ол онтон ол кэнниттэн ыла бу биэхэ Чурапчы улууһугар сайын буолар эрэ саас сразу курса аалаллар. Ол курса нэһилиэккэ түгэтэбит. Холобура былырыын биһиги 400 тахса курса ылбыппыт, биһи нэһилиэк. Ону таһынан 4 тахса сибинньэ ылбыппыт. Уонна биирдиилээн дьоннор билигин үндүү иитэр буоллулар, биирдиилээн дьоннор кус иитэр буоллулар. Онон сайын устата үрдээх элбэх нэһилиэк, холобура мин бэйэм эмиэ лично ылабын, сиэттэрбит кэлэллэр, инньэ сымыытынан сайын хааччыллабыт, күһүн сибинньэбитин өлөрөбүт. Онон холобура биир ыал бэйэтин бэйэтэ хааччылла. Ону таһынан оттон билигин ыал аайы нэһилиэк аайы барытыгар уу киирэн турар, сайыҥҥы уу водопровод, Сүрэҕэлдьээбэт буоллахха төһө баҕаран оҕуруоту үүннэриэххин сөп. Онон төһө баҕаран кыстык аскын бэйэм булунаҕын. Онон холобура мин боростуой биримиэргэ тэбэн биһиги нэһилиэкпит билигин 80% бэйэбит сир туохпутун аспытын булуна олоробут. Холобура итинник бэйэ. Онон нэһилиэк барыта итинник дьарыктаннаҕына республика нэһин балай да бырыһыан биһи холобура хааччынар буоллахпыт. Ону условия эрэ тэрийиэххэ наада. Дьон үлэлиир билигин Төһө баҕара олордуохха сөп, төһө баҕара иитиэххэ сөп. Билигин ити индюк диэн сүрдээх моднай буолла, элбэх ыал иитэр буолла. Уонна эти да биэрэр элбэх, түргэн даҕаны. Уонна билигин туох бурдук иҥин сир аайы барытыгар атыланар. Киһи хуох. Ону просто бэйэн сүрэхтээх буолуоххун наада, эрдэ туруоххун наада сайын. Уонна барытынан дьарыктаннахына бэйэбитин хааччынар кыахтаахпыт. Сайыҥҥы өттүгэр баҕас бэйэбитин полностью ыала хааччыныахтаах. Сүөһүгүт Сүөһүбүт биэнэ уопсай ахсаанын биһиги таҕаны бэйэбит былааннаахпыт нэһилиэккэ. Уопсай сүһүөх ахсаанын аҕыйатымыаххайын диэн. Онон 900-тэн тахса сүбэлээхпит, ол онтугабыт уонна 900-тэн тахса сылгылаахпыт, ол ахсаанын аҕыйаппакка турабыт билигин. Уонна от баар былаана ити аҕыйаабат да былааннаах турар. Билигин дьоннор үүтү туттарар буоллар үрдээн бахаччыта үрдээн. Уонна бу эти аһы барытын эмиэ бэйэлэрин бэйэлэрэ хааччынан олороллор. Онон тыа сирэ хааччынар кыахтаах диэн Манна икки этиэххэ сөп. ыйытааччыбыт хайдах эрэ бэйэ-бэйэлэрин тахсар курдук ыйыттылар. Димит киһитэ бу бастаан биһи производствону улаатын да дахталар биирдэ баар буолуо диэн этэр буолла. Ити туох баар оскуолалар, пиззаллар. Оттон биирдэрэ пиззала суох, оскуолата суох хайдах ол туохпутун сайыннарыахпытый диэн этэн таһаарда. Төттөрү таһаардан таһаардылар диэн. Дигинэ оттон биһиги бу маны барытын холбуу тутан хайыннарыы диэн бу уопсай этаатыыр буоллахпыт дии. Тыа сирин уопсай тутан хайыннарыахтаахпыт диэн. Оннук этэр буоллаҕа дии. Биһиги. Все, дьэ аны туран биһини оттон бу эттибит дии биһи уопсайынан ол аҥардас биир ынаҕы көрөн дуу хайдах дуу ону хайыннаран элбэтэн бу тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйата биһи элбэтэр кыахпыт суох буолла. Дьиҥ уопсай көрөн тэрээһин баар буолуохта туора бизнес буолуохтаах буолла ити барыта. Дьон интэриэһэ онно үөскүөхтээх быһыылаах мин көрдөхпүн. Эдэр ыччат онно интэриэстэниитэ буолла. Холобур, маны бизнес курдук. Оччо инвестиция диибит. Биһиги государственнай инвестициянан олоробут. Манна улахан бизнестэн инвестиция киириэхт. Интэриэс үөскүөхтээх. Интэриэстээх буоллаҕына оттон үп-харчы да баар буолуон сөп. Оччо. Ол интэриэһи биһиги үөскэтиэхтээхпит дьэ. Хайдара барыстаах салаакына кубулутан аны ол иннинэ өйбүтү санаабытын эмиэ уларытыахпытын наада буолла. Ото ити блин көрөөччүлэр эмиэ хепке этэллэр биһи то халыйа сылдьабыт диэбиккэ конкретно эттэхпитинэ ити мин тылбыттан тон эппиппин этэбин бу политиканы тосту уларытыахпытын наада тыа сирин диэки хайыһыннарыахха наада уонна ити эппитим курдук продовольственной безопасность уонна продовольственный суверенитет диэн понятиены киллэриэххэ наада онно бэйэбитин бэйэбит хааччыныыбытыгар бу оттон государственный инвестицията суох хайдах даҕаны хайдар кыахпыт суох. Үлэһит дьоннор бааллар, наука баар, бу үлэһиттэр бааллар. Онно бу государство өттүттэн внимание ууран бу үөрэхтээһин үҥин бүтүннүү барыта государственный механизм үлэлиэхтээх. Онон ити бу дьөссө төгүл этэбин, ото бу бары хөпкө этэбит, көрөөччүлэрбит да хөпкө этэллэр, но отут сылы быһаттан ол аата тугу эрэ ол аата туох эрэ хэби хоохтук баран иһэр бу отут сыл хайыннара хатыыбыт хайыннара хатыыбыт бары тобуллуохтаах ол иһин булааны бу бүгүҥҥү күҥҥэттэн бу көрөөччүлэрбэр этэбин бииргэ буолуоххайын бу бииргэ политикабытын уларытарбытыгар бу переработчиктар буоллун та коллегаларым правительство ил түмэн бэйэбит бу хахалар хаха буолан хаалар туохпут тыабыт сирэ онон тон бары бииргэ үлэлиэхин наука производство оннуттан бу үбүлээһин инвестиция өттүнэн уонна ити оҕолорбутун сир хаһаайына буолан бу мин дойдум хаһаайына буолабын диэн үөрэтиэххэ наада. Өйдөбүлү үөскэтиэхтэ. Оннук өйдөһөн алаах өйдөбүл өйдөбүл уларытыахха наада. Производственниктар истиэххэ диэн. Отон бириэмэбит тиийэн кэллэ. Онотон туох диэххэ наада. Тыа хаһаайыстыбата биир кэлимнэр субсидиянан эрэ олоробут. Ону буллан ити Бу Тихон Николаевич эппитин курдук, биһиги правительствобыт, ити Ил Түмэҥҥэ аҕыйах сыллаата талбыт депутаттарбыт почти тоҕуон бырыан эргийиэхтэрин наада. Тыа хаһаайыстыба тыа сирин диэки көрүөхтэрин наада. Күн эрэ идэһэ бириэмэтигэр буолбакка эрэ, постоянно көрөн-истэн этэргэ дылы бириэмэтигэр холобура туохтууллар эбитэ буоллар, например, итиннэ тыа хаһаайыстыбата лаппа диэтэ дии атын. Холобура бюджеты көрөр буллахха кыһын хаҥа дьыл кэнниттэн сразу көрүөххэ наада. Оту булланы биһиэнэ хойутуур үүппүт хаччыта апрель ыйы быһа, ыам ыйы быһа, бэс ыйы быһа сыһыллан соһуллан кэлэр субсидиябыт холобура. Иннинэ эми биһи бириэмэбитигэр кыайан ыһыыбыт да буоллун, хиэмэбит да буоллун, удобрениебыт да буоллун хойутан хаалабыт. Итинниктэр ГСМ була ыарыы турар. Ол иһин итиннэ холобура правительство уонна отон бу Ил Түмэннэр олох атыннык политикаларын бу этэллэрин курдук олох лаппа уларытыахтарын наада диэтим. Очоҕуна тыа дьоно ханна барыахтар оттон иһин биир поддержка баар буола үлэлииллэр буолла холобура. Бириэмэтигэр холобура көмө бириэмэтигэр хаччы кэлэр буоллаҕына отон тыа киһитэ үлэлиир эрэ бээнэстээх буолла ынахтар эрдэ төрүөх таһаарыы дүү туруо этэ буоллаа да уонна оттон оннук да таһынан ол да төрүөҕүн эрдэ кэллээнэ төрүөҕүн төлөркөй буолар үүтүн элбэх буолар барытын тототулуктаах буоллаа диэбитэ Баһылай Иванович Холобура бу тыа хаһаайыстыбаҕа интэриэстээх саҕалыан баҕалаах дьоҥҥо Онтон ини саҕалыыр түгэнигэр поддержкалыхына диэханыбын олох туох баарынан күүс-көбө буолан. Уонна сүрүн Эдэр вопрос дьон куттанар элбэх буолла. Бастакы туохтара куттанар этэ улахан вопростар эми оттур ходуһай болар холобура. Сир боппуруоһа. Сир боппуруоһа. Ону били сирбит боппуруоһатын үксэ кырдьаҕастар били хаһаайыстыбаларын эспиттэрин хин бир чааһынай собственностара буола сирдэрэ. Ону босхо тураран биэрбэттэр, туран биэрбэттэр. Ким эрэ биир буут диир, ким эрэ аҥар аҥарга оттуохха хата аҥар аҥарга оттоммун ходуһабын отун атыылыам иин диэби курдук чаны биһиэми инник вопрос эмиэ буолаччы холобура би бу бүтэһик сылларга от үчүгэй баатык үүннэ онтон бу иннинэ бес сыллаатан кураан дьыллар буолаллар итиннэ от иин олох улуус үрдүнэн тиийбэтэ от атылаһыыта те омуртан кэлбит оту иин сүрдээх куһаҕан от кэлбит эти Оны ити биир сүрүн вопрос эмиэ ити оттур ходуһа болар. Итинне элбэх киһи иҥнэр. Михаил Михайлович. Аха, онтон мыннык тиэхин барам дии хите. Аха, онтон туох баар хаха киһитэ тыа хаһайыстытыгар талааннаах генетический туох баар саха киһитэ тыа хаһайыстытыгар тардыһыылаах онно дьоллоох киһи буолан хэп уонна биир маннык туох призыв тиэхпин барам давайте маннык дьиэбитигэр олорорун оҕолорбутугар куһааны көрүнэ хаттыы хаһа хотоҥҥо үлэлии барыам диэн вообще бүтүөхэ наоборот үчүгэйдик көрүнэ хана хотоҥҥо үлэлии барыам диэхэ Чэһэ, уонна дьэ манан биэриибит түмүктэнэр эһиэхэ бары түүнү ситиһиини баҕарабыт. Онуттан бу боппуруос манан эрэ быһаарыллыбат, саҕалааһын эрэ буолла.